Te juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Jar nahi gom nei, tarayo mui Bhagwanottun prarthona gorong, tumiyo hamakkai guri gom theda bilinei, thik age? Te muiyo gom agong. Te tomaloi sonotte hoda hongor, sonotte muiyo je khushi mane Bhagwan ar Buddhore mor bahut prarthona, bekkune suge thedong bilinei. Te bhei bon lok, icche video bo olode mui biography video banangotte. Bahut agedi mui ekko biography mane series baneyonge, hoyekjon ekko video banei mane olor guri thoyong mane. Te ikkunu aro mane mui bahut dino pore ekko video aniyong mane. Know your artist se category-t. Icche artist olode hintu Chakma noi, Tibiri. Thik age? Te ta nangan olode FM. Te FM gurinei tar ekko channel o age, FM Bru Vlogs o age mane. Te tumi babor bula te Chakma channel ot, Chakma channel ot se Tibiri bo hi gorelli? Te mui somare siyan pori dong. Karon Chakma Tibire mui silunge mane Tripurat sangadik gurinei coordination age. Tumi jani Mizoramot milode ba Arunachalot milode, se tribal un mane bahut difference age. Mui silunge mane Tripura mane Tibire un mane Reang community tara bahut cooperative, karon ami prottek ganot lok pok, nole singer loi pei, nole makeup artist loi pei, nole hi hoide tara music director loi pei, ba nole cameraman loi pei, sik gurinei mix, thik age? Te ama Chakmayo mane tara industry-t ham gotton ba tara manuj amade ham gotton, sonotte mix gom lage. Te FM Bru re mui sonotte select gocchong, ta bisoye ekkena hobor pei ami. FM Bru je nahi hon ba dol guri bujidong. First Rini Sana, Rini Sana DC Music channel-ot Dangubi Dimpi di loge giye de. Sei gano jekke composition or mui sekke hobor pedong. Se de dole guri mane gocchara de, "Mui tor hoj pana" guri hub gom lage, thik age? Te sibe tar first Chakma gan, thik age? Te action diye, choreography diye, aro te nije giyeyo Dimpi di loge. Sonotte se ganno mane bahut gom lagge. FM olode ta puro nang olode Forlen Molsoi, ta puro nangan. Te 23 bojor hocche guro, sigon guro age ebo, hintu tar sangadik gurine so. Sigon muris bile jal bej. Te FM Bru siyen ekkan example de ai, one of the example. Sigon muris jal bej. Te ar buye jebo te mane 23 bojor, hintu tar hodok name and fame, hodok tar contribution try ete. Tibire ganot tar contribution, te ikkunu Chakma ganot te contribution di. DC Music channel-ot Dangubi Dimpi di loge te gan giye Rini Sana ganno. Sibe hut hodok dol iye, mui do dol pang. Tumi jani dol no pode sale tumi si oi dol peba. Tar poredi siyot te ganno giye, tar poredi te acting gocche, te hero yo oye, tar poredi ekko direction o te diye. Mui tomare video bane di padiyong, ekko video baneyong mui, hi hoide, behind the scenes, se video bo jena he no sai, tumi se pariba, tara hodok gam puri puri mane shooting gocchon. Te tar dilunge di nombor collaboration je DC Music channel-ot, Mui Bijubi Tui Bijudon. Se ganno do mane te hi hoide choreography gocche, tar mane ta direction diye, te siyot do mane tar contribution age. Te tumi jani ta bisoye aro hobor patte oi, ta ganun jani tumi no sode oi, sale mane mui tomare mane ei video bo description-ot ta channel-o link-an di dim, tumi jani se pariba oi. Te Hindi diye hoi, mane ta vlog-un sob somoi Hindi diye hoi, te tumi se pariba goi, ar ta ganuno se pariba, te rap gore de se aro dole gurinei mane hip hop gan gai de, thik age? Te se yo goi, aro sidu goi jani comment goro goi, tumi hoyo mane, ei channel-ottun jodi hobor peyo, mui Chakma morotto se channel-ottun icche gurinei tumi comment goccho goi. FM or ekka personal details hoi dong mui, tar date of birth olode 23 January 2001. Te ikkunu 2024 soler, tar mane matro 23 bojor, thik age? Te ta adamor nangan olode Damchera. Te education quality olode tar graduation. Te huttun te pass gocche Government Degree College, Dharmanagar. Tara tin bhei, tar bon nei, thik age? Te ekjon, aro tar se bare tar dibe bhei agon. Te total tara tin bhei. Te ikkunu te olode gan dukko giye. Chakma gan ikko gurinei giye, Rini Sana sibe. Tar poredi aro Chakma se Mui Bijubi Tui Bijudon siyot te direction diye. Hindi gan te tinno giye. Ar Tibire gan, tar mane Kaubru gan, te mane more than 20 plus te gan giye mane rap gai ba ekdom dol dol idea se ane de te, otottun lame hi ki guru mane rap gore puro ajibar ajibar gurinei mane dialogue o de, thik age? Te sik gurinei mane tar contribution age. Te ei video bo sara mui aro serbo biography video baneyong. Dangubi Dimpi di, Dangubi Jini Chakma, tar poredi Dangu Nick Chakma, Dangu Samin Chakma. Te se video jani tumi no sode oi, mui link an di dim ei video bo description anot, se video no tumi sei pariba goi. Karon jekke jekke nahi mui mane sujug pang, sekke nahi mui se artist unor tara biography mui tomai du anim. Te bhei bon lok, aja gorong ei video bo tomar gom lagge obo. Jodi hamakkai guri gom lage de oi, tale ore tumi ekka like goccho, comment goccho, share goccho. Aro ei channel-ot jani tumi first time iccho de oi, aro jani gom pode oi channel-lo, ekku guri nuo nuo update, Chakma music video related jani tumi mane hissu hobor pebatte sode oi, sale ei channel-lo tumi ekka subscribe goccho. Subscribe guri aro se mane gonti bo ekkena bajei do, se click gorle mane jekkene mui video upload gurim, sekkene tomai do pudum guri de mane hobor ana ke jebo, te tumi age hobor peba. Te thik age, lak pabi obong, some thak, gome thakko, suge thakko, lak pabi obong next video bot. Till then, bye bye.